Aya Domin hi aumna jouse a, alhatna loi le gol ho toh nomtah in alhakhom in, hichepa hi kija jing jing ahin. Mihon asei u chu ama hi mipha ahi, alen aneo toh akivop thei e. Here we go, come on! Upa Kaimang ka kingaina, ka lhamonna, ka kipana. Jouse jal in jong, hallelujah, na min theng ka thangvah in e. Hello guys, check, check, check. Welcome back to Domin Vlog na. Okay. Tuni ka insung mite ho ka thanom mo mo na guys. Ijeh inem itile tunia guest hi ekdom special na. The one and only Chumoak Pastor Pau hi line sunga hung leng lhung ding. Tua hi Referral Hospital a damlou hin vet pa hin. La on vet chai chai le hung leng lhung pai pai ta na guys. Thanom boy. Yes. What about you, boy? Yes. Thanom am? Yes. Yes tak. Yes. Alright, alright. Okay. Ijeh inem itile insunga na houbung lhacha, Pathen lhacha, pastor, assistant pastor, houbung lamkai ho ahung vailhun diu ti hi phat ni khat, phatthei ni khat, blessing khat hi na. Ijeh inem itile midang vang kahe poi na, kei le ka insung te tahsan dola vang hi, houbung lhacha, deacon, pastor, assistant pastor, houbung lhacha kiti pot pot hi Pathen bang bang hi jeng na. Ijeh inem itile Pathen deisah na jal a, Pathen deilhen na jal a amaho hi, a vai ni hi ahi, Pathen bang bang hi jeng e. Okay, ei ahi tunia Chumoak Pastor Pau vang line sunga hi, keiho hung visit got u na, kipa mo mo inge, film bless yaar. Na guys, ilang sanga atute hung hin tilkhou dam, hung tilkhou dam chuang kasei ding poi. Ahivanga Pathen toh hin tilkhou ding hin nasatah a kana khantopi diu ka tahsan na. Tunia ka tupa Lian Pau hi natohna um lai, ma umlou hin. Jongle, aman hiche video ven a, hiche video hin mu ding na. Ipi le, ahung lhun teng le, vlog slog ne cha kan bol diu hin, kahung tilkhou to diu hin. Ga ve u tin, enjoy ga khom bol khom u tin na. Pathen thu lam sang. Okay, chule guys, okay, okay. Chule, Chumoa ka tute ni hin sei sei nge khat ve chu le, khat ve chu le, ati jiu na. Aloi ho, miss a, miss ho ne. Koi koi miss e? Alhing, atam atam hin adang la boy. Class no. Nai mil su da adang la, adang la boy. Mun wa boy boy, koi miss am? Agin pu. Sunday school a bot mas bol khom pi na. Agin pu. Amin hao. Amin hao vang gollhang kana boy na. Adang la. Hello, khat min hon tai na. Video camera off bol ding hen, e, au yang yo na, koi koi min sei yo tam na. Camera mai a he ma jong ja che pan lai. Ipi le, Pastor Pa hung lhung di di tan tua hi. 8:30 hi tan na. Kong man chana vlog ga ve khom te le. Check, check. Okay, thank you, bhai de. After a long time. Pa mo na. Finally. Hello, Pastor. Kicha liang pai ta. Na sabi asi enge. Vlog he, vlog la, camera me na ai na cha. Enge. Mo bai bot na. Finally, guys, my Pastor Pa na, energetic Pastor Pa, Chumoak Pastor Pa che. Alright, alright. Bye, bye, bono. Bye. Ya, kipa mo na, Pastor. Finally, nung leng hung ta. No me. La sa pai hi na. Ya, la khat ong sa pai, la khat sa ngai a ngai num chu. La tai opa kai nang ki ngai na na. Ti ang cha. Ala chang chu. Ne nuwa. Ala le ske e dia. La khat pai ing du a. Ala, ala. Anu sun koi le le lai tai. Anu sun lo la. Here we go, come on! Upa kai nang ka kingaina, ka lhamonna, ka kipana, ka moi ching mai ching pana, ka vahchoi je Upa kai, lhasam ponge iti jongle, nangin nei umpi jing pou le, thina jong ka gingta lou ding, lungmong ta ding. Ka melma, ka melmate angsunga jong ka neh ding bu lhingset nei pen, ka don ding ka khon jong ale, lhahel jeng ta. Ka melmate angsunga jong ka neh ding bu lhingset nei pen, ka don ding ka khon jong ale, lhahel jeng ta. Hallelujah! Chumona. Okay, pan jeng na na. Alright na. Ipi le. Kipa um momo jeng na. Masapen ten, damsel cha kimuto sa vang. Pathen thangvahna, masapen ve na. Aya ha. Thanop ong men lunghel jong men na. Mua i manchah lai u. Ga gel a le. Thanop ong men lunghel jong um ji in na. Pa um momo e, pa um va leng sei jong the di, the mo le jeng in na. Gel pha lou bile a, la tuni ni hung vit ga ngaito le. Chuma kona gamla chan chan a na, jan noi a, tua jan 8:30 kon tu ta na. Jan noi a hung le, ni hung vil ji uvin, atum bile nangni chunga kipa thu asei na, nangni jal Pathen chu thangvahna pe uvin he. Chule, ti bang uva chu, nu le pa neilou genthei chaga insung kihin na. Hiti banga, ga vil ho min taopi hung, taopina min hung man ho kingaisa ji hin na, na pastor tilou. Tua dih sena, tua nangho tabang pastor, houbung lamkai, lhacha ho tuni insunga hung vailhun a, Pathen tua cheng khat cheng ni ga lamkai le insung te lungmon lhamon um ji hin na. Chule, jo kham ma ta he, Pathen tua he, kiti le, ka tute he, kiti le kham ji hin na kong na. Ya tute hen kei o ha ja na ma na khop ni, khop bang khop mai te na. Ahivang a he, ni a tua he, mel tha ta he, lang ta, nungwa ta bang, nungwa ta, ni ga ni hung kiti le kham ji. Ko ni hung visit ho na, ko ha, ko insung a lu a lu, kei jong kiti le kham jing ka tute ding a na. Aya, ko hung kiti le kham na town ho kingaicha jing hin na. Ipi le, kipa momo in tuni khalai a nang bai thong a nang ga nge, lopi ka sa mama jeng in. Nang lungset in na. Ka tute hen lang kei jong Pathen lhangsai, ti lhangsai ni ti le kham nung vang chu. Chomcha na, ya ti le kham le chun. Tua ti he. Na. Bible sim. Psalm number 24 chang 1. Leiset le asunga um thil adimset a kikoi hi aboncha Pakai a ahi. Vannoi pumpi le asunga cheng jouse jong aboncha Pakai a ahiuve. Bible sim e. Psalm number 121, chang 1 a pat chang 4 chan. Chang 1. Ka dah in hoiya kona eipanpi hon ham, tin keiman thinglhang lang kahe. Chang 2. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahi. Psalm number 121, chang 1 a pat chang 4 chan. Phat masapen tah in, damna pha, hinkho hoi, nikho pha, nilhah pha, jan pha eipeuva hatchungnung Pakai Pathen thangvahna sangtah masapen in ahi. Ani channa in jong, eini jong damsel a hiche lai, naote insung ma. Teng le, loipa, Dominic pai toh, kimuto thei a. Insunga jong hitabang, program sao tah kigong jong hilou, ahilou, ahile sot napna kigong jong hilou. Kihouto a hitabanga, kivilto taokhomna neikhom ding ti, kahin sei uva. Nangma nahin, tin naote ho jouse nahiuvin. Lomtah neilim jeh uvin nangho chung cheh in kipa thu sangtah Pakai min kahin phong kit uvin ahi. Chung chun in jong, atum beh a kipa thu seina hitabanga kihung kikholai len jing lai in, neh ding don ding jong, kagong uve nanti a, hiti chun. Nin seipeh u chun, kei jong katha nom in, keini jong kakipah lhon mama jengin, Pathen kabolnau hintin, ahilouleh nalunggel phatna ho hi, mohseh hipon tin, hingjing Pakai Pathen in jong nangho natoh thamnau hintin, ijakai a phatthei naboh jing tauhen ti chu Pakai minin phatthei iboh nom uvin ahi. Naote ni a ding ti mai leng. Tunin, phat chesa ho jong tamtah ina geldoh diu. Mihem ahi, akihi jeh in, lunghimona, lungneona, ahilou ahile, kisullenna jong, nana nei diu. Hijongle alangkhat na hitabang thilsoh iga ngaito ahile, kitai umtah khat chu hiche laiya, napu in na umpi ho hi, thil neo ahipoi. Mi tamtah in hitabang thil hi ajou poi. Hihin atum beh in tunin naote ni masang hijongle, loipa ahilouleh golpa u Dominic, nangma chunga hin, pachatna sangtah jong kaga nei nom in. Houin na jong khun Kuki Baptist Church Chumukedima, kiloikhomna hintin, ahilouleh Chumukedima ihung pum sung uva napanlah dan, ahilouleh na umlou nung uva hijongle, asei. Aya, Domin hi aumna jouse a, alhatna loi le gol ho toh nomtah in alha khom in, kipa hi kija jing jing in. Hon asei u chu ama hi mipha ahi, alen aneo toh kivop thei ahi. Ama hi lungthengsel a hitobanga, Pathen a ding hin, society a ding hin, lungthengsel a panla, miphatah khangdong khangthah khat ahi ti kija jing jing in ahin. Tunin, naote ho jouse, tute hon jong nagel uva, kapu hin eingailu mong mong e ti nahon jong nahaimil lou diu. Pakai min, tahsa hina a kingailut sopi u le nao hina in jong kaga ngen nom kit in ahi. Chung chun in jong, kaga tem nomna, nom vang nom lou ding ahi, gollhang lai a hitobang mopo ti hi kigot ji jong umlou hin, hijongle nangman nanei sunsun, natahsa hintin, nalungthim hintin, ahilou ahile, Pathen sum puma ipi le kanaote ho tia nangman nahui tumna pa hi, I think, I believe, katahsan chu Pathen in hitobang lungchang lentah, lunglentah napeh, Pathen in vang, namakho ding le, ahilou natute a ding in vang thilpha lentah nei ti Pakai kaseidoh nom ahi. Hihin, taona a, atengle Pathen sum puma kingailutna akichai tai, hichan bou hitai ti niseh a, hiche kingailutna pa in jong, Pathen sum pum le taona pum in jong, natoh pum in jong, insung ahilou nanaote a napui jing jing in ti chu achaina a, tunin a dingin kaga seidoh hintin, atengle kanaote ni a dingin hin. Thuchihbu chu, bung 3. Thuchihbu bung 3. Chang 3, chang 4, chang 5, chang 6 chu ivet suh ahile, nachena lam lama Pakai jeng pon, nangma chena maimai kisun. Leiset na vang hi kisun ding tamtah um intin. Mi tamtah jong akisunna, anu jeh hintin, apa jeh hintin, thil le lo jeh hintin, ahilou le nei le gou jeh hintin. Tunin kanaote ni koma kaga ngen nom. Eihon kisun ding inei pen u, hingjing Pa Pathen ahin. Pathen a kisun chate ihiuva. Tunia isim ho jong, ha sima eihon isim uva, lunglut tah a, thanop tah a, atengle hiche hi kasim hi, Mose a kasim hipoi, abidoi nei a, tup nei a, nikhat ngei, nikhat ngei tengle kamitdoh a hitobanga Pathen phatthei eibohna ho, lungthim, mit le ha eipeh u, khut le keng eipeh ti ho vanga hi, kanei khamkham a hitobanga hi, kanatoh ding hintin, kamakho ding hin, Pathen sum puma hi kabol ding ahi, kasim ding ahi ti pa hi nangin hatah a nakigel hon ding in Pakai min in katem nom in ahi. Mihem akihi in, leiset hi ahoi ahoi, hepna jong atam atam. Lungset tah in, agilou pa thilse thilbol, ahilou le lungthim ijakai a hin ingaichat idei tamtah jong, ilunga hung kilang ding. Loi hon anei ho jong kithangse mai thei. Ahile loi hon anei jeh u a jong ilung neo mai thei. Kanei jou poi. Kanu le kapa jong umlou. Ahilou le eichohpeh ding um tia jong, agilou pa in thilse tamtah ilungthim a hi natoh. Chuho jeh a ilung neo lou ding Pakai min in katem nom uvin. Ajeh chu, Pathen in achate hi ahaimil poi. Aiti in jong Pathen in ama tahsan, ama lungdei a, ama kipana a lamlha kimangcha jing te alha ngai poi ti ageldoh puma jong, teni jong hatah a pan nalah lhon ding Pakai min in katem nom in ahi. Achaina in, henge, phat khat na dinga, mun gamla tahtah kium jongle, taona a kigel doh jeh in tuchung Mother's Day a jong chun, ka u nu um tahih jongle, kagel doh in, hung tei ding katin, ahivanga meeting in dang dang um le hiche ni chu eibangin hung lhailut thei hon tapon. Ipi hile lunggel ngaito chu, kahaimil pouve, ahilou le taona in kagel doh jing uve ti ahi. Chun, aban jongle, hitobang kiviltona, hitobang kitilkhoutona, atengle, iumna mun cheh uva Pathen thangvah a, loi le gol ho toh kipah le thanom tah a, adih hoi apha a, lhatkhom a, Pathen choiatna a hinkho kipui jing jing ding Pakai min in achaina kei in kakitem nom uvin ahi. Atengle last, kipa thuseina ti ding ham. Hitobang thil hin gong, Domin chunga jong kipa thu kisei in. Iga hung khom uva, ihung lut lut uva, Pathen vahchoi la iga sahna ho jong hitobang hi ahi, hinkho nom kiti chu. Hichun hitobang jong thilpha bolna in jong Pathen vahchoi in jong, idam sung uvin hiti hin ibonchauva hin hung jing jing ute ti achaina a kipa thusei puma, tepna le ngehna nei ho. Hin len la ho kingaidam utin, kasei val ho um a jong nei ngaidam uvin lang, amavang ahoi apha lah dia pada pha isei doh cheng khat cheng ni ho jouse Pathen in phatthei eiboh peh tauhen lang. Taokhomna khat ga nei khom utin, oh, taokhomna ga nei khom utin, neinu jong, lekha sim ajo nunga exam jihna ding, thil kon nei ama ding na tao. Nangni nahi lhon, tahsa damtheina, chihna thepna a, ahileh hinkho a, Pathen in damsel a eikipui jing jing theina diu. Adeh dia kum 2025 jong hi damsel a eipui lhung kit uva, Christmas ho imu khom uva, ahileh houin ho dunga program dang dang ho a, Bible simna ding hintin, vahchoi la sahna ding hintin, ahileh lhatkhomna ho jouse a jong, itkei ja ilhatkhom jing jing uva. Mite kipana jong insung mite ihi jing jing uva. Pathen kipana insung mite jong ihi jing jing theina dingin. Pathen henga tuni chan geiya phatthei ichanna ho, na thei don thei a eikoi ho, sil le chen te ho chan Pathen thangvah utin. Mabana jong thahatna le phattheina thum khom utin, achaina keima hung pon tang kate a. Tao khom ute. Hallelujah, hallelujah, tin kan thangvah in ahi. Adeh deh in Pakai tuni nikho, tuni nilhah, tuni jan kiti hi keiho a dinga hepa. Kimutona hepa, ahilou le kiviltona, ahilou ahile Pakai hitobanga taokhoma insunga dinga phattheina lentah neichan uva. Hepa, na kisalam tua, kichibai tua, kivilto thei a neikoina le neipuikhomna ho jouse jal in jong. Hallelujah, na min theng ka thangvah in ahi. Hallelujah, Pakai, ka Pathen na angsunga kahung tauve, lungset chen hepa. Laiya, loipa, ahilou le, sopi Domin in jong atute angailu mama in, alungset in Pakai hiti chun, anatoh in jong avetsah in, aumchan in jong avetsah in, Pakai, lei le kam maimai a ngailut lungset hilouvin, hiti hin aman atute ho o kum in, Pakai ka loipha golpha ahilou le, mihem phatah nangman neipeh u, tunin jong, sopi Domin jal in kamu, hijeh hin jong na min theng ka thangvah in ahi. Lungset tah in ama jong phatthei boh jing jeng in lang, lungset tah in nangman hin dinhu jing jeng in lang, lungset tah in Pakai akalsonna anatohna ijakai a nangman thahatsah jing jeng in, chihna thepna damtheina in Pakai lolhinna in phatthei boh jing jeng o tin na panpina ka thum peh kit in ahi. Ka naote ho jong Pakai lekha fing school kaina u hin, loi le gol ho toh lhatkhomna u hin tin, jilkung ho toh kivopna u hin tin, ahilou le jet le vei a Pakai u le naote ho lhatkhom chan, houin a lhatna u hin tin, society a lhatna u hin tin, ijakai a ka Pathen, minsetna le jum le jachatna le hepa, amaho hinkho tongkha thei, ahilou ahile Satan natoh thilse thilphalou ho a kona nangman na chomkhen ngei ngei a Pakai, ahinkho te ho tahsa damtheina hin tin, chihna thepna hin tin, kalson thepna hin tin, hinkho khankho thudol a hin tin, ahilou le lei le kam a kona hijongle, umchan a kona hijongle, Pakai mite tamtah kipana ahi a, ka Pathen nangma kipana lamjot chate naote ahung hiu ahi, tabanga chu asimnau, ajilnau a jong lolhinna pachanna ahin nei uva, nahenga kipa thu kasei khomnau ahi theina dingin phattheina boh dingin ka naote nei dingin ka taopeh in. Neinu jong chuti bangma in nangman phatthei boh in lang, lolhinna nikhat ngei hin nei a Pakai, nahenga kipa thu kasei uva, keiho insung mite, houbung mite, nam pumpi kahung khom uva, nangma ka thangvah khomnau ahi theina dingin ka nao neinu jong phattheina boh dingin na angsunga ka thum kit in ahi. Tuni jan Pakai, na lhachapu keima hatlou, lhasam lhinglel pen hijongle hepa, ka kivilto khom jing lai uva nangma thu a kona ka kivilto na ho, tahsa mihem hina a Pathen, ka kithumo to nau hin, ateng le nangma min theng pana tuni jan na kahung tao khom uva, hitabanga Pakai phatthei neibohna ho jal a kipa thu hin tuna, mabana alen aneo amaho jouse a dinga hamphat vangphat ka thumpeh na ho, lungset tah nangman jong eisanpeh a phatthei chan ding uvin, hingjing hingjing Pakai Jesu Christa minin kahung tao khom uve. Amen. Thank you. God bless. Thank you. Nangma chu na sang mo mo te na bai. Henge, Ya, athu a kha ni hi, lu ong du le na. Come on, boy, boy, come on, come here, boy. Buni ta, oh, no, no. Ni san ya che. Brother boy, come on. Ni ha. Kei chu la vo asa ong kimu talou kati ana. Plane ong kisim sa la vo ana pastor. Kipa mo mo na pastor na. Mangpha no safe journey ole na. Ne pastor de. Safe journey. Okay. Okay. Good night, boy. Bon, good night, boy. Hey, thank you, pastor ne. Hey, safe journey. Okay, mangpha, kipa mo mo yo. God bless you. Okay. Bye, kita kita. Okay, khatvei dingin kikhopna kan sem chai uvin, tua hi pastor pa teni jong chumu langa kile kit hon tai na. Kipa mo mo jeng e, Pathen thu lang sanga taona iga man peh uva, chule tilkhouna nasatah a iga nei jiuvin, pastor pa le a insung mi ho chunga kipa thu kan sei in, nangho jal Pathen thangvah kit uve na, chule chumu a houbung mite ho jong, kei le kan insung mite hon kan ngai uvin, kan miss uvin, kan ngai ji mo mo uve. Pathen lungsetna kong ka dam jing uvin, nangho nadam cheh diu katahsan in na. Mun chom cheh a um jongle hon Jesu Christa jal a thisan khat hi jing uvin, taona in kigeldoh to jing ute, ti chu achaina pen a gasei hi. Nabonchauvin. Miss you all and bye bye.